Assalamualaikum dunsanak sadonyo, basobok baliak jo channel Uni. Kini ko Uni nio babagi resep mambuek gulai ikan salai jo pucuak ubi. Jadi baa caronyo dunsanak, langsuang sajo kito buek samo-samo. Iko nyo dunsanak, sadonyo bahannyo, ikan salai sabanyak tigo ikua atau buliah labiah yo dunsanak. Ikan salai ko samo jo ikan asap. Daun singkong atau daun pucuak ubi sabanyak sakabek yo dunsanak, iko lah Uni kutiah sudah tu Uni cuci barasiah. Kantang yang lah Uni kupeh sabanyak duo buah sudah tu Uni balah manjadi ampek, Uni randam jo aia. Jariang sabanyak saparampek kilo, iko lah dibalah duo, piliah yang tuo yo dunsanak supayo kamek. Sudah tu lado giliang sabanyak 3 sampai 4 sendok makan. Santan 1,5 liter dari ciek karambia yang tuo. Untuak bumbu-bumbunyo dunsanak, di siko Uni mamakai sipadeh, langkueh, kunyik, damah tondeh, bawang merah, bawang putiah, asam kandi, sudah tu daun-daun, daun limau, sarai sabatang, sudah tu daun kunyik. Untuak ukurannyo ado di deskripsi yo dunsanak. Garam, sudah tu kaldu jamur sacukuiknyo. Kini langsuang sajo kito mulai lai dunsanak. Bismillahirrahmanirrahim. Siapan aia di panci sacukuiknyo yo dunsanak, sudah tu angekan. Alah angek aia ko, masuakan pucuak ubi kito tadi. Kito ratokan sabanta, sudah tu kito masak pucuak ubi ko sampai tangkai dari pucuak ubi ko manjadi lunak. Buliah ditutuik supayo capek ampuaknyo. Salagi kito maabuih pucuak ubi, kito siapkan bumbu aluihnyo yo dunsanak. Masuakan sipadeh jo kunyik, jan lupo diagiah saketek garam. Kito aluihkan saroman biaso. Tambahkan bawang putiah jo kamiri. Dan tambahkan bawang merah. Sagiko alah mah dunsanak, langsuang kito tokokan langkueh jo sarai. Dan kini bumbu aluih ko kito sisihkan dulu. Salanjuiknyo kito caliak daun pucuak ubi yang kito abuih tadi. Kalau lah lunak tangkainyo, berarti daun pucuak ubi ko alah siap untuak kito gulai. Kito angkek, sudah tu kito tirihkan aianyo. Salanjuiknyo, siapkan minyak untuak manggoreng jariang dunsanak. Angekan minyak ko sampai angek bana, sudah tu masuakan jariang kito tadi. Masak jariang ko atau goreng jariang ko sampai matang, sampai nyo babunyi mandesis. Nah, kalau saroman ko dunsanak, ko lah mandasis ko dunsanak, ko lah buliah kito angkek. Supayo lamak ampuaknyo jariang ko dunsanak, sasudah kito goreng, kito randaman di dalam aia kiro-kiro 10 minik. Salanjuiknyo, angekan saketek minyak dunsanak untuak manumbih bumbu. Kito akan mulai manumbih bumbunyo lai. Alah angek minyak tu dunsanak, kito masuakan bumbu yang lah kito aluihkan tadi. Sudah tu kito masakan sabanta bumbu ko sampai harum. Jan lupo dimasuakan daun jeruk jo daun kunyiknyo. Salanjuiknyo, masuakan lado giliang. Lado giliang ko bisa 3 sampai 4 sendok makan yo dunsanak. Uni masuakan 2 sendok makan dulu, atau sasuaikan sajo jo salero dunsanak. Sudah tu tambahan santan. Kalau kurang rasonyo padeh gulai kito ko, bisa ditambahkan lado giliang sasuai salero yo dunsanak. Uni manambah 1 sendok lai. Sudah tu masak santan ko sampai santan kito ko manggalagak. Salagi kito manunggu santan kito ko manggalagak, kito tokok jariang yang lah kito randam tadi supayo nyo ampuak. Dan kalau santan kito lah manggalagak yo dunsanak, langsuang kito masuakan daun singkong atau daun pucuak ubi yang lah kito tirihkan tadi. Masuakan jariang, sudah tu masuakan juo kantang yang lah kito randam tadi. Kito masak sampai kantang ko manjadi lunak. Kalau alah satangah kampuah kantang kito ko dunsanak, baru kito masuakan ikan salai kito tadi. Tambahan kaldu jamur sacukuiknyo. Kalau garam uni ndak maagiah lai yo dunsanak, soalnyo lado giliang uni ko lah asin. Kalau dunsanak rasonyo kurang garamnyo, bisa ditambahkan sasuai salero. Dan kalau kantang kito ko alah lunak dunsanak, saromangko lah bisa kito balah jo sendok, artinyo gulai kito ko alah masak atau alah matang. Langsuang kito masuak asam kandihnyo lai dunsanak, sudah tu kito masak kiro-kiro 5 minik lai sampai aia asam dari asam kandih ko kalua. Setelah 5 minik, matikan api, sudah tu gulai kito ko lah buliah kito pindahkan ka piriang saji. Oke, iko nyo dunsanak, gulai ikan salai jo pucuak ubi kito alah masak, alah ready, lah buliah kito nikmati. Sadonyo bahan dan resep alah uni sabuikan, bagi dunsanak uni nan nio mambuek, salamaik mancubo. Tarimo kasih dunsanak alah manonton video uni, basuo baliak wak jo video uni salanjuiknyo. Bagi dunsanak yang baru saja bergabung, silakan klik tombol subscribe dan aktifkan lonceng notifikasi. Sekian sajo resep ari ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.